Not even, I was not working with Mahesh Bhatt. You know, कि I, to certain extent, कि अपने काम के लिए, I could make any relationship, I could, you know, call up anybody. मैं 3 घंटा उनके लिए वेट कर सकता था, किसी के लिए भी. अब मुझे ऐसा लगे कि मुझे इससे, you know, कि somewhere I can learn something from someone. He might be anybody or he might be anywhere in Mumbai or anywhere. I will try and get in touch with him. I will plead, I'll beg. ऐसे यार तू मुझे सिखा दे यार, मुझे कुछ you know ये मुझे नहीं आता करने के लिए. I remember जब मैं वो 7 दिन कर रहा था, तो उन दिनों में क्या होता था कि सब जो हीरोज और एक्टर्स वगैरह होते थे वो भोजपुरी बोलते थे. अगर समझो कि बम्बैया नहीं बोलना है, बॉम्बे लैंग्वेज है, हिंदी लैंग्वेज नहीं बोलनी, कोई डायलेक्ट चाहिए, तो भोजपुरी वॉज द मोस्ट कॉमन डायलेक्ट. तो मेरा एक फैमिली डॉक्टर होता था, बोले यार मैंने बोला ऐसे डॉक्टर साहब ये भोजपुरी हर फिल्म में यूसुफ साहब ने भी की है, अमिताभ ने भी की है, मैं कुछ अलग करना चाहता जो किसी और ने नहीं किया. तो उसने बोला तू बोला क्या यू पंजाबी है ना? बोला हाँ मैं पंजाबी. मैंने पंजाबी आती नहीं मेरे को, क्योंकि मैं आई एम बॉर्न एंड ब्रेड इन बॉम्बे, सो आई कांट स्पीक पंजाबी. और एटलीस्ट आई सेड यू हैव अ नॉर्थ इंडियन फेस, सो व्हाई डोंट यू स्पीक पंजाबी. तो मैंने पंजाबी अभी मुझे पंजाबी कौन सिखाएगा? तो मैंने पता चला कि यहाँ थिएटर होता है यहाँ, एंड NSD से रंजीत कपूर साहब हैं थिएटर के डायरेक्टर, तो उनसे मिलो, वो पंजाबी बहुत अच्छी आती है. फिर मैं उनसे जाके मिला, मैं जानता नहीं था, तो कैसे उनसे मैंने दोस्ती की, कैसे उनको प्लीड किया, मैंने उनको कन्विंस किया कि मैं ये रोल कर रहा हूँ, मुझे आप ये सिखाइए, ये डायलेक्ट सिखाइए. ये मैं बात कर रहा हूँ कम से कम 30 साल पहले की, 30 साल पहले. तो उन्होंने फिर बोला कि तो पंजाबी नहीं करते हैं, इसको हरियाणवी करते हैं, क्योंकि तो पटियाला का है ना. तो उसको वी हैड दैट हरियाणवी एंड यू नो टच विद पंजाबी डायलेक्ट. सो आई पिक्ड अप द डायलेक्ट फ्रॉम एंड देन आई सेड अब ये रंजीत कपूर से सीख लिया, बट कुछ ऐसी कुछ टच मिसिंग है जो मुझे लगता है कि देन समवन टोल्ड मी तू गुलजार साहब को मिल. अच्छा, गुलजार साहब वाज नॉट राइटिंग अ फिल्म, नाइदर वाज ही राइटिंग द लिरिक्स. तो कैसे मैंने कॉन्टैक्ट्स करके कैसे करके उनके घर में 5-6 बार गया, नहीं मिल सका, खड़ा रहा. हाउ आई देन गॉट होल्ड ऑफ गुलजार साहब. तो गुलजार साहब ने मुझे कैसे मदद की कि उसको डायलेक्ट करें. तो जो नाड़ा आई कॉन्स्टेंटली कीप ऑन सेइंग, तो कुछ काफ़ी चीज़ें हैं उस डायलेक्ट में जो गुलजार साहब से मैंने सीखी. सो समटाइम व्हाट हैपेंस व्हेन यू आर डूइंग अ रोल और यू डूइंग अ कैरेक्टर, you know, because we didn't have the internet or you know these kind of things. Now today you all are very very blessed and very fortunate. Any research which you want to do is, you know, you can do it immediately. You can go to YouTube or you can go Google and you can find anything and you can research for any role. Right. But us waqt we had to read, we had to meet people, observe. So whenever I used to travel by train or buses, I kept my eyes and ears constantly open, because that's also very very important, because you're constantly observing and interacting and feeling the उसकी जो मिट्टी की खुशबू, उनकी पसीने की खुशबू, उनके कपड़े, उनकी बात करने का तरीका, वो सब चीज़ें ऑब्जर्व करना बहुत ज़रूरी है. क्योंकि आजकल मैंने देखा कि काफ़ी जो एक्टर्स हैं दे वेरी वेरी जब मैं उनको मिलता हूँ, लोग जब बातचीत करते वेरी वेरी अर्बन. अगर दिल्ली का तो उसमें दिल्ली की चीज़ है, अगर वो बॉम्बे का तो उसमें बॉम्बे की चीज़ है. But you as an actor, I think you have to have a feel of the world. Forget all over India, but I think now it has become much bigger. You have to, if you have to do any role and you want to pick up dialect, if he's from France, or if he's from Germany, or he's from America, so many places in America, the Middle America, there is, और जैसे कि इंडिया में हम लोग, तो इंडिया में यूपी में भी कितने डायलेक्ट्स हैं, महाराष्ट्र में कितने डायलेक्ट्स हैं, राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में. आई थिंक यू ऑल शुड नाउ गेट दैट डीप इनटू ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स व्हेन यू आर डूइंग योर कैरेक्टराइजेशन. सिर्फ नॉर्मल बात करेंगे तो बिकॉज द कंपटीशन एंड एवरीथिंग, द ऑडियंस इज गेटिंग वेरी वेरी अवेयर. सो जब 30-35 साल पहले अगर पीपल कुड एक्सेप्ट एंड पीपल कुड रियली लाइक अप्रिशिएट दैट, आई एम श्योर इफ यू विल डू इट नाउ इट विल बी मच मच. Absolutely, and it will take them time. What was your first shot ever of any first film or first shot, apart from that child actor that you did with Tanpura? Yeah, that was, can you believe it? With whom my first shot was? Pransa. Really? Yeah. My first shot. What was the movie? Tu Payal Mein. Okay. So if we get that film, we will be able to see it. Yeah. So that was my first shot. And otherwise, as a leading man or as an actor? As an actor, your first shot. एक बार कहो. No, my first shot was in Hamare Tumhare. Hamare Tumhare. What was the shot?
I'm sitting on a dining table. It's one of my worst shots of my career. बहुत बुरा किया था मैं बहुत nervous हो गया. And I became very, very conscious. कौन थे? I had, there was a girl called Gayatri who married Anand Nag. And there was Rakesh Bedi. And I think there was Prem Kishan. They were there. And Rakhi. So we are sitting on the dining table and मैं अपनी बहन को छेड़ रहा हूँ और फिर मैं छेड़ते छेड़ते बहन के पीछे जाता हूँ. मुझे वो शॉट, ये बहन को छेड़ना और ये सब मुझे, I was not that, I found happy about it. Well, not very happy about it. And I just found it very boring and I just cliched. Cliched, yeah. So the scene भी एकदम cliche. तो मैं कर ही नहीं सका वो. And I remember feeling very uncomfortable. I was sweating. I was nervous. I couldn't smile. Smile भी नहीं आ रही थी मेरे से. So that is, if you see that shot, I would have not got you here. Yeah, no, you wouldn't have got me. Tell me about वो 7 दिन. You said it that you'd worked on the dialect, etc. That's our first memory of Mr. Kapoor as an actor. It was a character that you played. Yeah. And in usually your first major film, actors don't play characters. They want to be heroes. Yeah. Even though he's a hero, but there was a specification to it. Who came up with the characterization? Apart from that, you learnt it from Ranjit Kapoor and Gulzar Saab, certainly. Bapu Saab. You see, the thing is, I feel the seed was by K. Bhagaraj. K. Bhagaraj. He had written the film. So that film was made in Tamil, and what he had done was that he wants to become music director, but he's a Malayali. So he had that character. He's from a small town, and he's from a very, very poor family, and then he comes to the city to become music director. So he has a problem with people, from the, looking surrounding the city and all this kind of thing. So getting that feel. So he had done that. He's basically a writer. So somewhere then I feel, what happens is, the inspiration I feel is to a certain extent I started reading the scenes, and Jailendra Jain Saab had written it. So उसको पढ़ते फिर रंजीत साहब से बात करते गुलजार साहब से मिलके बापू साहब. So when you started discussing and the character started developing slowly, and it developed, and I started asking a lot of questions, and जितना मेरे से हो सकता research किया मैंने उस वक्त भी. और म्यूजिक डायरेक्टर आते हैं तो यूजुअली उस जमाने में ये होता था कि जो म्यूजिक डायरेक्टर होते थे उनका एक इमेज ऐसा था कि दे आर मिडिल एज्ड, एंड आई वाज इन माय 20s, early 20s when I did वो 7 दिन. So for me to look like because they middle aged guy, and to give that kind of feeling also was so I had to I met Lakshmikant ji, I spoke to quite a few of the music directors also. तो ऐसे मिलके तो थोड़ा करके मैंने बनाया. Who were the actors at that time in your mind? Who were your favorite actors? Not necessarily stars, but who were the favorite actors? कि मुझे इसके जैसा actor बनना है. Very strange, but मैंने कभी ऐसा सोचा नहीं मेरे इसके जैसा बनना है. अच्छा. But whose performances? Which is the film? Which is the performance which sort of really moved you? India. In India, of course, the performances of Dilip Kumar Saab in Mughal Azam and Ganga Jamna, and I think most of his films, I just loved his performances. And Raj Saab, I loved his performances in Shri 420 and जिस देश में गंगा बहती है, and earlier films जो उनकी आवारा वगैरह तो उनकी जो फिल्में होती थी उनका काम मुझे बहुत पसंद आता था. I think these were the two actors who I really, I was, to a certain extent, I would feel. Did you see? I enjoyed watching them on screen. And so these are the two actors, I feel. And then after that, there was, after some time when I was in, I think, started going to my college. And that's the time, I think, Nasir Saab, Kamal Hassan, इनका काम मुझे उनकी फिल्में मैंने देखी तो उनका काम जैसे स्पर्श मेरे को बहुत अच्छी लगा था उनका काम. I loved Nasir's work in Sparsh. And then Kamal Hassan की फिल्में थी कोकिला and उसकी पुरानी जो फिल्म है कमल हासन का, तो I just loved their work, and I felt that they were very, they looked very real on screen whenever they did that character.
So these performances really, I loved. And then, of course, the director's work. I used to be very, very, actors in those directors' films. Like Amitabh Bachchan Saab in Hrishikesh Mukherjee's films. I loved Rajesh Khanna and Amitabh in Anand a lot. I felt they both were absolutely fantastic. Even Rajesh Khanna was great in Anand. And like Abhiman, I like Jaya Bachchan and Jaya Bhadri and Amit Ji a lot. They're very real, and all the performances. All Hrishikesh Mukherjee's were, including Asrani, if you remember in that film. Yes, of course. He was brilliant in that film. Brilliant, absolutely. I think Asrani also has given his best performances with Hrishikesh Mukherjee. And all Bimal Roy films, नूतन जी का काम, तो कुछ काफी एक्ट्रेसेस के जो काम थे उससे भी मुझे matter of fact, I was more inspired by the heroines, the performances of the heroines in Bandhani, Nargis ji. Matter of fact, मुझे कभी-कभी ऐसा लगता था कि उन डायरेक्टरों के साथ हमारी जो heroines थी, वहीदा जी वगैरह, उन्होंने heroes से भी बेहतर काम किया. Correct, I agree with you. They really inspired me. You remember your first English film that you ever saw? I saw Dirty Dozen, and then I saw The Good, the Bad, and